Dia ya? Kayaknya di sini dia nih. Mau macem-macem lu. Lu mau ngetes gua? Hah? Apaan? Sakit banget ini dipukulin. Makanya kalau ngeliat barang jangan kasar comot baik. Duh, santai bro. Gua cuma mau nanya, kenapa lu jahat sama orang? Ah, gara-gara nyasar ke orang, makanya gue nyari. Ternyata lu ada di dalam ini nih, pindahin. Enggak tuh. Tunggu kan lu ya. Urusan gua yang mau nyantet siapa kek, yang penting gua makan. Lu nantangin gua. Wih. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Terima kasih. Tunggu episode berikutnya.